Herru, Davíð, hversu ljótt að klára þetta enda? Bara ótrúlega ljótt. Við hérna búið að bara græfandi tímabil og svona öðruvísi tilhlutum til að kannski búið að vera alltaf pressa á okkur, kannski ekstra mikil pressa. En við náum heldur betur höndla hana og að klára þetta næst síðustu umferð er bara frábært. Hefur erfitt að díla á alla þessa pressu? Nei, er þetta ekki erfitt. Ég meina, það bara hluta þessu út með gott lið og ætlast fólk til þess að spila góða fótbolta og vinna leikina þeirna. Við unnum þá flesta og getum verið ánægð með það og hérna, við stóðum allar með pressuna, hvort sem hún hafi verið erfið. Hungrið var svakalegt eftir öllum vonbrigðin í fyrra? Já, það sást bara mönnum strax og við byrjuðum aðeins aftur í nóvember í fyrra. Það var mikill vilji fyrir því að klára þetta, en það er alls ekki sjálfsagt á svona gott lið, þetta er margir hlutir að ganga upp og við bara spilum frábærlega þessi lið og bara liðsheldinni, eins og í dag, við erum miklu betur þeir þangað til að koma sér 2-1 eiginlega og fá smá pressa á okkur, það er bara þú veist karakter að klára þetta. Runnið þeir að jafna? Já, ég gerði það, ég er hérna bara algjör klaufaskapur í okkur að fá þetta mark á okkur náttúrulega, við vorum með leikinn algjörlega í okkar höndum, en við erum sýndum góða karakter að klára þetta. Er þetta þitt besta sumar eftir og kostið? Já, þetta bara solid sumar hjá mér, þetta spilaði ágætlega og hérna, já, þetta ekki, bara við unnum titil, en þetta lítur alveg að vera best tímabil.